Pepa umía oho jeýma ijaguéla rógape okaru hag̃ua. Hola, abuela. Ya otra vez piko mba'eichagua pombéro rekakakue mba'e oĩ la pende rógape ajeve la ndapevy'aiete. Queremos estar nomás contigo, abuela. Jaha jasaluda pya'e abuelo-pe George. Háke, háke ne ñahy'õpa'ã hi'ã chéve. Hola, abuelo. Añamechu. Hola, abuelo. Ojepaga mba'éiko peẽme peju hague. Ma oiko peñanóta. Akorasete aingo che aju hague apovinchao. Mba'éiko dupla la oike ande. Itavyrai ma'ẽ hi'ã che. Na'áme Pepa ajoko. Nde, abuelo. Pepa, un segúndonteko eki'ĩa. Péango George ndo'uséi. Ani chéne. Añetéiko George. Mamína la hova, ha'ete oreko'akue derrame facial. Él no come, no, no come así verdura y eso. E'a, ko'ãngo si pya'e ho'use'ã. Mami George, nambrena, ág̃a nde tuicha ohéngo pya'e he'use'ã achagua. Ema'ẽmi jeýna la hováre. Abuelo, no le vaya más decir así, yo nomás le puedo hinchar. Jaha tuko abuela-pe, tojapomi de provecho a todo el día kororõva. Aparte de que gratis Pekarúta peipota che jey ajapo papio. Bueno, opáma, opáma, suficiente. Igustoitépa, peẽ ndapepagái a'ýe. George he'úpy la nde verdura. Ndo'umo'ãingo nde peao ndo'u aipo ndo'uséi verdura. Ha oiméango golosina meme pe'uka chupe ajeve la ndo'uséi verdura. Peheja che kárgope che aelihensiáta. Papá, anína ehuga la tembi'úre. Ipuerkoite. Mira, ahora está comiendo. Idesgraciadoite ko mitã'i.